Mông anai Jrai New Free, bơni abih bang met wa, ih nao plơi pla khăp ƀing tơlơi mơdung đĭ, kơ tơlơi ră tơlơi, hăng tơlơi mơdah đĭ kơ bruă, kơ tơlơi ƀơi anih lŏn čar Việt Nam, kơ tơlơi lŏm ta, ta ƀuh tơlơi mơ̆ng ñu pơgŏ mơ̆ng tơlơi đaŏ. Laih dơ̆ng pơgŏ mơ̆ng tơlơi phiăn, laih dơ̆ng lu mơnuih kơ tơlơi rŭng răng kơ bruă. Anŭn yơh ta ƀuh ră anai lĕ lu mơnuih tơña kơ bruă tơlơi tự do, Jrai lĕ rơngai tơlơi đaŏ anai. Anŭn kơ mơi hmâo ƀiă jơlan, kiăng brơi ană ƀôn sang ta lăng, laih ƀuh klă, thâo krăn kơ tơlơi phiăn. Yua dah kơ kơna lĕ ñu nao ƀơi čar arăng tui ta ƀuh laih, hrơi tơm brơi tơm dih hmâo tlâo hrơi. Ñu nao ƀơi anih čar Mi, ñu iâu brơi hòa bình ƀơi anih Gaza. Anŭn ñu nao pơ dih hiư̆m pă, mơ̆ng anŭn arăng tơña kơ bruă kơ ñu vấn đề kơ tôn giáo, nhân quyền tại Việt Nam. Anŭn tơdah ană ƀôn sang ta lăng thông tin, lĕ anăm lăng ôh sa gah brơi ta ih lăng dua gah, ñu iâu thông tin đa chiều, anŭn kah ih thâo krăn kơ bruă tơlơi phiăn, kơ bruă kơ tơlơi lŏn čar Việt Nam hiư̆m pă, mơ̆ng anai pơ anăp. Tui ta mơi hmư̆ tui hơnai lĕ ñu họp ƀơi anih Gaza anŭn lĕ Tổng thống Donald Trump lĕ brơi pơđĭ nua tuh jia. Anŭn ta lĕ pơđĭ nua tuh jia anŭn hiư̆m pă, prăk hlơi ñu mă, prăk ană ƀôn sang. Pơ prăk ană ƀôn sang pô ñu nao rô čar arăng hiư̆m pă, hơget ñu pia kơ lĕ mơ̆ng čar Mi ñu păt lĕ ñu djru kơ ană ƀôn sang. Anŭn anai hơnai ta lĕ ƀuh lu mơnuih ană ƀôn sang rŭng. Mrô sa tui čar Mi lĕ hlơi anai tŭ jum jĕ giăm čar Mi ñu khŏm thực thi kơ bộ luật nhân quyền tôn giáo. Anŭn hiến pháp ñu hmâo tự do tôn giáo. Anŭn kơ mơi kiăng răk brơi ta ih ƀuh klă, tơlơi Yuan met wa ah, kơ tơlơi mơdah đĭ kơ tơlơi anai. Ñu iâu anai, mrô sa anai ñu lĕ, hiư̆m pă ñu lĕ akŏ ñu čih, thư anai, ở Việt Nam, quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo được ghi nhận trong hiến pháp và được điều chỉnh cụ thể bằng luật chuyên ngành. Bằng luật chuyên ngành. Anŭn lĕ brơi thâo kơ tơlơi tự do tôn giáo, tín ngưỡng. Hiư̆m pă pô pơhiăp ñu pia tự do tôn giáo, tự do tín ngưỡng. Tự do tui lĕ kiăng đaŏ ngưỡng tín ngưỡng, ih đaŏ ƀu đaŏ. Ƀu hmâo pô hlơi pô ih ôh. Samơ̆ tơlơi đaŏ ră anai cộng sản hiư̆m pă, ñu ngă kơ ană ƀôn plơi pla ta pơgŏ tăm yơh, kiăng mŭt tơpul đaŏ kơ ñu. Djơ̆ mơ̆, mơ̆ng hiến pháp ñu anai. Anŭn anai mrô sa anai ñu lĕ, điểm 1 anai ñu lĕ cơ sở ñu iâu hiến định, hiến pháp Việt Nam, điều 24 quy định. Mọi người có quyền tự do tín ngưỡng, tôn giáo, theo hoặc không theo một tôn giáo nào. Anŭn mrô sa jơlan 24 anai. Anŭn mơi kơ ñăk nanao, tăm tăn nanao kơ ană ƀôn sang, plơi pla Dega ta brơi ta ih thâo. Tơlơi đaŏ. Hiến pháp ñu pô, čih anŭn ƀu djơ̆, Jrai ta tơ ngă Mi tơ brơi ôh. Mơ̆ng tơlơi hiến pháp ñu tơ hmâo laih. Như vậy mọi người ñu iâu có quyền tự do tín ngưỡng, tôn giáo, theo hoặc không theo tôn giáo nào. Pơ ta ƀuh ñu đối xử với ană ƀôn sang Dega ta hơnai hiư̆m pă ta ƀuh. Hlơi nao kơ tơlơi đaŏ kơ ñu kah ñu brơi, hlơi ƀu nao tơlơi đaŏ ñu ƀu brơi ôh. Či ƀơi tín ngưỡng lĕ. Mơ̆ng tơlơi phiăn ñu điều 24 ih ƀuh. Ƀu hmâo pơgŏ ñu lĕ. Ih đaŏ tŭ, ƀu đaŏ tŭ, ih tui tŭ, ƀu tui tŭ. Ƀu hmâo pơgŏ. Anŭn ta ƀuh tơlơi anai đaŏ dong tăm met wa. Tơlơi ih ƀuh tơdah đĭ ih lăng pơñen thâo pơklă anai. Tơlơi tôn giáo anai. Tơlơi bruă anai. Ñu iâu các tôn giáo đều bình đẳng trước pháp luật. Nhà nước tôn trọng và bảo hộ quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo. Không ai được xâm phạm tự do tín ngưỡng tôn giáo hoặc lợi dụng tôn giáo để vi phạm pháp luật. Anŭn chính thức Đảng Cộng sản Việt Nam tăm ñu lợi dụng cho tôn giáo anai, ép buộc người dân theo Đảng, theo nhà nước. Ih ƀuh mơ̆. Ñu lĕ mrô sa anai, ih ƀuh tơl anai anai hiư̆m pă. Mơ̆ng điểm khoản 2, điều 3. Hiư̆m pă, abih bang tơlơi đaŏ, ñu lĕ tất cả tôn giáo đều bình đẳng trước pháp luật. Anŭn ñu lĕ. Tơm tơ tơm đơr soh. Tơlơi hiến pháp ñu anai lĕ, ñu ký kết tơlơi thực thi kơ bộ luật tôn giáo và nhân quyền anai lĕ, tín ngưỡng anai lĕ, mă mơ̆ng ñu iâu lơ 1 blan 1 thŭn 2018, 2018. Luật tín ngưỡng tôn giáo có hiệu lực Từ ngày 1 tháng 1 năm 2018, hlâo dih lĕ ƀuh yơh. Truh anai. Ñu laĭ anai là văn bản pháp lý quan trọng. Điều 2, ñu laĭ anai, luật tín ngưỡng tôn giáo có hiệu lực về nó hlâo anai. Có sa anai yơh, quy định và nghĩa vụ của cá nhân, tổ chức tôn giáo, như kiểu thủ tục đăng ký sinh hoạt tôn giáo tập trung, như kiểu công nhận tổ chức tôn giáo và tổ chức tôn giáo trực thuộc hoạt động đào tạo chức năng, bập nhẹ, đào tạo chức sắc. Anŭn yơh tơlơi rơmơi chức sắc và nhiều nhà tù. Anŭn ƀơi tơlơi ƀăng tơlơi sang jơnum tui mŭt pơhiăp đaŏ Ơi Adai mơ̆n. Tui mơi dŏ năm ha dih hiư̆m pă, ñu brơi mơ̆n, ñu brơi. Yua lu ayŏng adơi kơ mơi, đấu tranh mơi mơ̆n, ñu tui brơi pơhiăp Ơi Adai mŭt pơ, pơhiăp ñu yua Kinh Thánh tui mŭt pơ sang. Hlâo Kinh Thánh mŭt pơ lăm, pơ anih trại giam anŭn lĕ, ñu xếp duyệt. Anŭn yơh tơlơi đaŏ anŭn lĕ jing kiaŏ tui kơ ñu brơi. Anŭn mơi nao hlâo ƀu brơi đaŏ sa mơta kơ. Samơ̆ hiư̆m pă ñu lăng đa ƀu luật, luật lĕ ñu ngă tui. Cộng sản ñu thực thi, ƀu djơ̆ thực thi kơ luật, ñu thực thi kơ luật rừng hlâo. Ñu ƀuh tui luật, tơlơi mơ̆ng hră mơar ñu kiaŏ tui luật lŏm đôč. Anŭn ta ƀuh lĕ luật hăng ană mơnuih, ană mơnuih hmâo, ană luật hmâo hlâo, hlâo čăm kra ană mă bruă. Anŭn yơh, samơ̆ ñu lợi dụng cái luật anai yơh, ñu áp đảo kơ mơnuih ƀôn sang. Hlơi mơnuih ta ƀu hmâo thông qua luật ôh, ƀu hmâo lăng tơlơi phiăn ôh, ta či yơh. Anŭn yơh, ñu yua điều 24 lĕ luật anai, tơlơi phiăn anai, điều 3 anai ñu lĕ, nghị định mrô anai, ñu yua 2017, hlâo dih, hướng đến hướng dẫn chi tiết thi hành luật tín ngưỡng tôn giáo, một số thông tư của Bộ Nội vụ, ñu yua Ban Tôn giáo Chính phủ hướng dẫn thủ tục hành chính. Yua ta ƀuh hơget lĕ, pih pang bruă ñu hmâo tơlơi pơhrăm sel, hlâo. Samơ̆ ñu lợi dụng bằng luật anai yơh, ñu thực thi ƀu djơ̆ luật theo đạo Thiên Chúa. Ñu lợi dụng luật brơi kơ ană ƀôn sang tin đảng theo đảng, bỏ Chúa theo đảng. Ƀu djơ̆. Anŭn ñu lĕ anai, hlâo jơlan pă anai dơ̆ng, nguyên tắc quản lý nhà nước về tôn giáo, ƀu djơ̆. Tôn trọng quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo, đảm bảo hoạt động tôn giáo tuân thủ pháp luật, không phân biệt đối xử giữa các tôn giáo. Anŭn tơlơi anai ta ƀuh črăn pă anai, ñu lĕ, điều 4. Ñu lĕ ƀu hmâo pơkah tơlơi đaŏ ôh. Anŭn yơh, ta ƀuh điều 4. Ƀu hmâo pơkah tơlơi đaŏ yua hơget ră anai mơnuih đaŏ ñu yua đaŏ tự do anai. Hội thánh Mrnai anai, hội thánh Baptist anai, hội thánh Trưởng lão anai. Hội thánh ñu yap Thuần Túy anai. Ñu pơkah tăm ñu. Tơlơi đaŏ ƀơi. Djơ̆ tơlơi đaŏ kơnuk kơna brơi kơ ñu brơi. Dah tơlơi đaŏ Thuần Túy tŭ, ƀôdah tơlơi đaŏ Truyền Giảng tŭ, ƀôdah tơlơi đaŏ Phúc Lâm tŭ, ƀôdah tơlơi đaŏ Mrnai tŭ. Laih dơ̆ng, ƀu hmâo thông qua tơ ñu ñu brơi ôh. Ñu lĕ tơlơi đaŏ anŭn lĕ lợi dụng tôn giáo lĕ vi phạm pháp luật lĕ. Samơ̆ ta ƀuh hmâo tôn giáo mơ̆ng đưm. Ñu soh tơlơi phiăn kơ ñu. Chính tơ ñu luật lật luật. Yua kơ tơlơi luật lật luật, ñu lĕ ƀu hmâo mă tơlơi phiăn, lĕ kơ ông độc lập ông mơ̆n tơlơi ñu lợi dụng luật anai. Tui ta ƀuh hơdră điều 4 anai hiư̆m pă. Ñu yua nhà nước về, ñu yua nguyên tắc quản lý nhà nước về tôn giáo, tôn trọng, ñu yua tự do tín ngưỡng tôn giáo, đảm bảo ñu yua quyền tự do tín ngưỡng. Anŭn ñu kiă kriê pơ tah kiă pơ tơlơi phiăn, samơ̆ pih pang bruă ñu ƀu djơ̆ ngă tơ mơ̆n. Anŭn mơ̆ mơta mơtăn brơi mơthưr kơ ană ƀôn sang Dêga plơi pla ta djăp anih djăp kring. Mơ̆ng anih kwar djăp ngư. Tơ ih dŏ hăng Yuan. Brơi tơ ih thâo krăn tơlơi phiăn kơ ñu. Anŭn kah ih dưi hơdip. Tơdah ih lĕ kâo đaŏ ih dưi đôč. Kâo ƀu thâo krăn tơlơi phiăn kơ ñu ôh, kâo ƀu djơ̆ mơnuih Yuan ôh. Kâo ƀu kiăng hrăm tơlơi phiăn ñu. Anŭn yơh ñu mă krư̆ ih djai đôč đač yơh. Yua cộng sản lĕ ñu ƀu huĭ ôh ih lĕ ih hmâo ih dih. Ñu huĭ ih thâo tơlơi phiăn kơ ñu. Ih ƀuh. Ih lăng lĕ ƀing Yuan hăng ană ƀôn sang Đêga ta ñu phara. Yua kơ phara, Yuan lĕ ñu hlâo thâo ƀuh kơ bruă kơ ñu tăng kơ ñu ngă. Pơ ană ƀôn sang ta mơnuih kơ lĕ tui kơ pô anŭn lu mơnuih ayŏng adơi plơi pla ta ƀu thâo ôh. Kơ tơlơi phiăn ñu, hiến pháp ñu, tăp năng hră mơkă kăn thâo lơi. Tui kơ mơi dŏ ƀơi anih, ñu iâu trại Gia Trung, tê hơmơi anŭn. Ayŏng adơi ta đa anai kĭ hră anai krư̆ đač ƀu hmâo nua hmâo kơ ôh anai krư̆ ñu iâu kĭ ia trang đôč. Đa anai krư̆ 7 thŭn, đa krư̆ 5 thŭn, đa krư̆ 8 thŭn, đa krư̆ 10 thŭn. Kĭ ia trang đôč đa. Ƀu thâo ôh kơ̆t ñu đăp ñu čih pơtlon ƀu thâo ôh. Tŭ iâu anŭn, iâu tòa án iâu anŭn phat kơđi yơh. Ih ƀuh. Či tŭ mă răk mă tơlơi soh. Tăp năng hră ñu čih ñu, ta čih kĭ ia trang anŭn. Ñu brơi ta đŏk, ñu pô đŏk. Brơi ih hmư̆ đôč, ta ih hmư̆ djơ̆ lĕ ñu lĕ djơ̆, ta ƀu djơ̆ lĕ ƀu djơ̆ ôh. Ta ih lĕ djơ̆ tơ mơ̆, ta ƀu djơ̆ tơ mơ̆, ăt ñu pơgŏ ih, ăt pơsĕ ča čih kĭ tơ mơ̆. Yua kơ lĕ hră ih hmâo kĭ hlâo lĕ, kơnơ̆ng ñu čih mă tơm ƀơi anŭn đôč. Yua anŭn yơh tơ ƀôn sang, anŭn Jrai New Free anai, pơtă pơtăn kơ ană plơi pla Đêga ta brơi tar ƀar anih, brơi ta kuar, brơi ta ih ƀuh klă. Laih dơ̆ng thâo pơren hơdip hăng kơnuk kơna Yuan Đảng Cộng sản Việt Nam, brơi thâo krăn kơ tơlơi phiăn tôn giáo anai. Kơkuh bơni tar ƀar lŏn ala ih sem lăng tơlơi ră ruai anai.